Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita awali pengajian kita malam ini dengan membaca Ummul Quran ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ar-rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita melanjutkan pembahasan kita mengenai surah Al-Baqarah, masih ayat 78. Surah Al-Baqarah ayat 78. Yang lewat sudah 76 dan 77. Bunyi ayatnya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa minhum ummiyyuna la ya'lamunal kitaba illa amaniya wa inhum illa yajunnun. Artinya, dan di antara mereka ada yang ummiyun, tidak mengetahui Alkitab, tetapi amani belaka, dan mereka hanya menduga-duga. Bapak dan ibu jamaah yang dimuliakan Allah, kalau ayat sebelum ini, ayat 76 dan 77 itu mengisyaratkan bahwa orang-orang yang diuraikan sifatnya itu mengetahui tentang kitab suci. Kan semalam kita bahas tentang munafik. Jadi munafik itu inya mengetahui tentang kitab suci. Nah, maka ada lagi kelompok lain. Menurut Imam Al-Biqai, kelompok ini lebih buruk. Kada bagus lagi dari yang disebut sebelumnya. Kenapa? Karena yang sebelumnya adalah orang-orang yang tahu, sehingga dengan mengingatkan atau menunjukkan kekeliruannya, boleh jadi mereka malu dan memperbaiki diri. Adapun yang dibicarakan oleh ayat yang kita baca ini, maka mereka adalah orang-orang bodoh, tidak dapat mengerti, lagi keras kepala dan buruk perangainya. Ayat ini menyatakan, dan di antara mereka, yakni orang Yahudi, ada juga kelompok ummiyun. Mereka tidak mengetahui Alkitab, tetapi amani, yakni angan-angan belaka yang lahir dari kebohongan yang disampaikan oleh pendeta-pendeta Yahudi tanpa ada dasarnya, dan mereka hanya menduga-duga. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau ini dibaca betarus kayak itu kan banyak kada paham. Jadi maksudnya begini, pada ayat-ayat yang terdahulu itu kan dikisahkan atau disebutkan, dipadahkan lawan kita, ada orang Yahudi itu yang pintar, ya kan, pintarnya, tapi munafik. Pintar tapi munafik. Yaitu mereka orang Yahudi tadi dapat
tentang kebenaran ajaran Islam. Orang Yahudi itu mereka tahu atau mengetahui tentang kebenaran ajaran Islam. Misalnya Nabi Isa itu adalah hamba Allah, bukan anak Allah. Nah itu tahunya, tapi disembunyikannya, ya kalau disembunyikannya, kada dipadahkannya kepada umat Islam yang datang belakangan. Kan Yahudi ini lawas sudah bahari kala dah, ya kalau berapa ribu tahun yang silam, dah Yahudi ini mulai Nabi Adam itu ada sudahnya. Nah umat Islam kan zaman Nabi Muhammad. Jadi mulai Nabi Adam sampai wayah ini kan Yahudi itu ada. Nah jadi bubuhan Yahudi ini tadi ada yang pintar, harat, membaca, menulis, menguasai. Tapi ia menyembunyikan kebenaran. Yang benar-benar itu disembunyikan. Termasuk tentang Nabi Isa lah. Nabi Musa, ya juga benar juga. Tapi itu disembunyikan oleh bubuhan Yahudi yang munafik gitu. Nah, kelompok yang ini, yang ayat yang kita baca ini banget lagi. Sudah menyembunyikan juga kebenaran. Tapi bodoh. Nah, ujar Allah Ta'ala bodoh. Kada bisa membaca, kada bisa menulis. Ummiyun. Dalam ayat ini disebut ummiyun. Mereka ini bodoh. Tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Banget lagi nih. Kalau Yahudi nang munafikun dok, sudah bisa membaca, bisa menulis, pintar. Tapi menyembunyikan kebenaran. Nah yang kelompok ini bodoh, umpat juga menyembunyikan kebenaran. Kitab Taurat, kitab Jabur, kitab Injil, kada bisanya membacanya. Lah, nah itu bang. Mereka ini disebut amani. Amani itu artinya yang hanya angan-angan belaka. Angan-angan. Angan-angan ini menduga-duga aja. Lah menduga-duga aja. Dasarnya kada ada, dasar keyakinannya kada ada. Hanya menduga-duga. Ngalih punya menduga-duga ini kada ada dasar keyakinannya. Kalau ada dasar keyakinannya itu Bapak dan Ibu harus ada bukti. Bukti otentik ya orang. Maaf misalnya si Ano itu aja dapat duit. Nah, si Ano tuh dapat duit dari Haji Ano ya. Kan itu hanya menduga-duga. Kayak apa yang bukti otentik? Bukti otentik itu takuninya. Bujurlah hikam dapat duit dari Haji si Ano. Kada aja. Misalnya kada kiau pulang Pak Haji nang dianggap memberi tadi kan di kiau Pak Hajinya. Dah ada pakan. Nah, Pak Haji datang, inya datang. Bujur ke Pak Haji, biar memberi ini duit. Iya aja Pak Haji. Jadi ini kadanya. Nah, kada lengkap lagi bukti otentiknya. Supaya lengkap, Pak Haji nang disambat memberi tadi datang. Inya nang dituduh menyambut tadi datang. Mana bukti otentiknya? Ada kwitansinya. Kwitansinya tanda tangan. Kalau perlu pakai materai 10.000. Pakai materai. Kalau perlu dikodak, dipoto. Inya itu nah menerima duit kada. Nah itu ngarannya bukti otentik. Jadi
harus lengkap. Munya kada lengkap berarti kita hanya menduga-duga. Menduga-duga itu nangalih. Nah, kebanyakan kita ini menduga-duga. Kebanyakan lah Bapak dan Ibu. Ada misalnya nih kada kejadian Bang. Beberapa waktu yang lalu lah ada sebagian jamaah kita ini diberi sembako oleh bungkus sembako. Jadi beberapa yang dapatlah di sini termasuk kaum dapat. Sudah itu selesai dibagi. Cuma misalnya nya kan lewat ulun. Jadi ulun akan atur akan dapat. Habis sudah dibagi, dapat semuaan nang 30 bungkus tadi. Misalnya ulun termasuk kada dapat. Ulun kada dapat. Lah dari nang 30 bungkus tuh. Ada nang berucap kasiannya aja guru kada dapat aja. Padahal sidin mau urusakan. Nah, misalnya ada nang berucap lagi sidin tuh bujur aja kada dapat itu, tapi sidin pembanyaknya ya ngabungol wanan itu. Lah bagus juga lah. Nah, itu Abdurrahman dapatnya. Ada pian nangka itu banget lalu. Sudah ulun mau urusakan dituduhnya pembanyaknya. Nah, itu aduh. Inya membawa 30 bungkus ya Allah Abdurrahman. Nah, ini saksi 30 bungkus. Nah, bagi 30 habis. Ya, ada nang kasihan guru aja kada dapat kasihan. Kada aja sidin tuh pembanyaknya ya ya Allah. Nah, itu namanya menduga-duga. Ya orang bungol ya orang bungol kada berterima kasih. Munya kayak itu kayaknya Allah ampih mau usulakan. Ya Allah, kada ada. Biar kada dapat berataan. Nah, itu 2 kali sudah dari gereja Katolik tuh memberi sembako ini 2 kali dah. Selama dalam 1 tahun ini. Nah itu padahal ulun padahal kan Bang lawan bubuhan itu. Julun punya kawa kena ada pulang. Ya Allah bagus. Nah itu punya kawa ada pulang. Nah jadi diutamakan kaum kemudian nang lingkungan nang kada mampu lah anggap. Nah nang payah lagi ada lagi itu jadi masjid kada masjid berbagi sembako aja. Nah itu payah. Padahal kan ada masjid dari gereja Katolik itu membagi di masjid kita. Dipadahalkannya masjid berbagi, lalu nang lain nang kada dapat nih model menuntut kami pang mana aja. Nah padahal kada masjid lah salah membawa kabar, salah membawa berita. Nah ini. Nah itu orang bodoh itu menduga-duga. Tujuannya menduga-duga. Nah, jadi menduga-duga itu ya bodoh tadi. Angan-angan. Kan ada bukti otentik. Nah itu. Bukti otentik tuh kan ada. Kalau ada bukti otentik tuh ada menduga-duga. Ada nang membariib, ada nang menerima, ada kuitansinya, ada barangnya, berhadapan, kalau perlu ada fotonya. Nah, ada fotonya. Nah, jadi itu ada menduga-duga lagi. Lah. Nah. Kalau tadi menduga masjid berbagi sembako itu salah. Masjid kan ada berbagi sembako. Lah. Nah, itu menduga-duga. Jadi kan ada itu dari gereja Katolik inya membagi kepada kaum muslimin lah dan muslimat. Nah, nang miskin dibantu oleh beliau itu. Dan itu kan ada hubungannya lawan agama. Itu hanya bentuk kemanusiaan, saling menolong. Nah, itulah. Kalau Bang, imah diberi sembako supaya masuk agama Katolik kan ada adanya. Kan ada berpidato kayak itu, minta kayak itu kan ada juga lah.
Dan sampai ini aman-aman aja. Nah itu ulun karena bekawan baik lawan bubuhan sidin nang Katolik tadi, lalu sidin menelpon, tolong Ustadz ya cariakan 30 hikong enggak. Orangnya karena kami hendak memberi sembako. Nah, sembako namanya beras, gula, minyak lamak, mie. Mie-nya berapa bungkus? Suruh banyak mana lah. Minyak. Banyak mana minyak. Itu lah. Ini memberi itu aja kadang-kadang. Ini supaya masuk agama Katolik kadang-kadang. Lah kadang-kadang itu. Nah, Jerulun mudah-mudahan kena waktu-waktu akan datang bisa lagi memberi sembako ke sini. Insya Allah. Nah, itu lah. Ya ditunggu lah. Waya sembako itu aja. Nah, itu hubungan muamalah. Namanya hubungan muamalah, bukan hubungan agama. Hubungan sosial kemanusiaan. Nah, ada bapak. Minjem mobil lawan agama Katolik tuh kada bapak. Mobil. Nah, nang kada boleh itu kan beribadah bergantian. Hari ini beribadah menurut agama Islam. Agama Katolik 4. Isuk agama Katolik beribadah umat Islam 4. Nah itu nang kada boleh. Itu kada boleh. Kalau soal sembako, banyu aku lah minjam mobil, minjam pesawat. Kada apa-apa itu muamalah namanya. Nah tadi kembali tadi jangan menduga-duga. Jangan menduga-duga. Tapi bila menduga-duga salah. Karena kita kadakawa mendatangkan bukti otentik. Harus ada bukti otentik. Kayak Islam nih. Islam ini jelas bukti otentik agama Islam. Ada Al-Quran. Ada Al-Quran yang 30 juz. Salah satunya Yasin. Surah Yasin. Kan dibaca tuh Yasin. Lah di masjid, di rumah. Bahaul dibaca. Itu Al-Quran. Itu bukti otentik. Nang menerimanya siapa? Nabi Muhammad. Ada kuburannya di Madinah. Itu bukti otentik. Tempat wahyu pertama turun di mana? Di Gua Hira di Mekah. Ada juga. Nah itu namanya bukti otentik. Kadakawa didustai. Lah. Nah jadi apapun dalam kehidupan ini kita harus tahu bukti otentik namanya lah. Nah bukti nyata. Nang kadakawa didebat lagi itu namanya bukti otentik. Anu aja. Pemilu misalnya, nyata menang jar. Besogok uangnya. Besogok ada 200.000, ada 300.000, ada nang 500.000 dapat, ada nang 1 juta, ada nang 2 juta diberi, ada nang 5 juta, ujar. Adalah bukti otentiknya adalah kada ada. Karena kada ada bukti otentik maka kada kawa menuduh. Kada kawa kita menuduh. Kalau ada bukti otentik, nah hanya bisa digugat. Kayak apa bukti otentik? Tadi misalnya si calon menjulung duit lawan nang hendak memilih. Jadi duitnya, nah nih kertas, nah ini duitnya dijulung, disambut oleh nang hendak memilih. Ada pulang gambarnya, gambar nang hendak dipilih itu ada, dikodak, dipoto. Nah itu bukti otentik, itu kawa digugat ke pengadilan. Munya kada ada fotonya tuh, ada kawa, no way. Lah, biar kayak apa aja, biar berapa juta, kalau kada ada bukti itu tetap dianggap kada bukti otentik. Pengaduan kita sia-sia. Gitu. Jadi kadang-kadang kita menuduh ini besogok, ini besuap. Disuap, disogok, ditapali. Tapi bukti otentiknya kada ada. Itu hanya menduga-duga. Jadi bukti otentik itu ada serah terima. Serah terima
ada duitnya, ada barangnya, ada yang menerima, ada yang menyerahkan, ada fotonya. Nah, di kodak inya menerima itu nah, lawan menyerahkan tuh di kodak, di foto. Nah, itu bukti otentik. Nah, munya kadada kayak itu hanya menduga-duga. Menduga-duga itu bisa bujur, bisa juga salah. Lah, menduga-duga. Nah, ini ayat 79 ini Bapak dan Ibu. Lah, pada ayat 78 ini dipadahkan Allah Ta'ala nih kelompoknya nih banget lagi. Nang ayat 77 itu ayat 76 dan 77 itu kelompok Yahudi munafik. Lah Yahudi munafik hanya menduga-duga tadi. Lah kada ada dasarnya. Dasar itu ya bukti otentik kada ada. Lah nah ini disebut ummiyun. Ummiyun. Mereka itu bodoh, tidak mengetahui Alkitab. Maksudnya kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil waktu itu. Itu kada dikuasainya, kada dipelajarinya. Nah itu. Kada belajar juga. Nah, dengan kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil sebelum Al-Qur'an itu ada oleh orang Yahudi juga kada mempelajari. Sama ya orang Islam. Sampai ini orang Islam ada aja yang kada bisa membaca Al-Quran. Berarti kada mempelajari. Ya kan? Kada bisa membaca Al-Quran. Nang hendak ketahuan tuh pian abahnya tuh mamanya mati. Abahnya ke mamanya ke mati. Anaknya kada membaca Yasin. Nah itu ketahuan tuh. Kada bisa mengaji. Ya Allah. Nah. Ketahuan lagi abahnya atau mamanya meninggal. Sekalinya kaset mengaji. Nah, disetel di higa mayat. Kada bisa. Anaknya kada bisa timbul kaset mengaji. Disetel dihidupakan di higa mayat. Ya Allah. Baik bujuran. Kaset mengaji lah orang mengaji nang suaranya keluar musia dangdut pas mayatnya berjoget berjoget mayatnya itu ya Allah. Nah itu bang bapak dan ibu lah bodohnya kada mau belajar. Jadi kaum Yahudi itu kayak itu aja kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil ada yang kada mau mempelajari. Sama umat Islam ada yang kada mau mempelajari Al-Quran. Lalu kada bisa membaca Al-Quran. Ya nang diupahkan. Serabanya diupahkan. Mati abah, mati mama dikuburkan. Malamnya dibacakan Al-Quran. Di kuburan. Di kuburan. Orang membaca. Apa maksudnya? Supaya aja malaikat jangan menakuni melihat gerang kita malaikat. Malaikat di dalam kubur situ, di dalam tanah. Malaikat tuh kada bertempat. Malaikat tuh kada bertempat, kada berwaktu. Malaikat makhluk gaib. Di mana kita tahu itu? Nah, ini pian banyak juga tuan guru nang sarikan ulun ceramah nih. Karena kada payu sih Den. Kan apa mengaji akan di kuburan tuh berupah. Iyalah mengaji akan Al-Quran berapa malam. Misalnya seminggu misalnya diupahkan 5 juta upahnya. Benyamuk dingin saya tahu lah. Diantari makanan di kuburan loh ada tendanya. Maaf Bapak dan Ibu sekali lagi nah itu kada ada dalilnya. Kada ada dalilnya. Nang iyanya Bapak dan Ibu anak. Ini nang iyanya anak. Anak si mayat ya lah. Itu
Ngunya orang lain membaca, ulun yakin kada sampai. Kenapa kada sampai? Inya kada ikhlas. Coba aja, jaka jangan dibayari 5 juta, mana hakon? Yalah, ini logika aja nah, logika. Ngunya kada dibayari 5 juta atau 7 juta atau 10 juta, mana hakoninya bemalam di bawah tenda di kuburan. Itu. Jadi nang ianya tuh anaknya, makanya anaknya harus bisa membaca Al-Quran. Tapi bila bisa, kada perlu diupahakan. Nah, ya, kada perlu diupahakan. Apa diupahakan? Itulah. Nah, inya hakon membaca tuh karena dapat bayaran. Ada nang 5 juta, ada nang 7 juta, bahkan ada nang 10 juta. Transaksi bertawaran 10 juta aja. Kadang kawal lah dikurangi aja. Nah, kayak berdagang. Kawal lah dikurangi. Nah, kadang kawal aja. Kami uyuh, kami mengantuk. Nah, itu. Kami uyuh, kami panat, kami mengantuk. Untung kami hakon. Ya. Nah, itu berarti kan kada ikhlas. Itu. Jadi ulun kada sependapat itu. Membacakan Al-Quran bemalam di kuburan tuh. Lah. Nah. Ulun ceramah di Teluk Tiram kayak ini, wah datang ustadz bertiga, nah, datang ustadz bertiga tuntung ceramah, menghadapi ulun, mendebat ulun. Nah, kenapa pian dia memadakan itu? Kada usah, iya jalan, itu kada sampai. Nah, kenapa aja kada sampai? Jalan bubuhan ustadz ikam bertiga nih kada ikhlas. Coba ikam jangan diberi duit, hakon lah ikam mengaji. Nah, kada kau menjawab. Nya anom bertiga ustad tamatan pondok pesantren. Ujungnya alim pian kaja, alim Haji Bakri kaja. Kayak itu. Kenapa membanding-banding kayak itu? Lah, salah itu. Nah, kada boleh itu. Jadi kita ulama itu jangan dibanding-banding. Terserah kita mau hendak 4 pendapat yang mana, silahkan. Kada boleh membanding-banding. Apalagi adu domba ulama berdosa. Kayak itu ujungnya. Alim pian kah alim Haji Bakri idinya. Yulun kada usah dibicarakan, Haji Bakri mati dah. Nah itu salah itulah. Nah, mengaji di rumah gin. Kita membaca Al-Quran di rumah. Abah kita nang meninggal, mama kita nang meninggal, sampai pahalanya. Asal kita nang membaca. Jangan diupahakan. Kalau diupahakan kada sampai, karena kada ikhlas. Kada ikhlasnya tuh nang maulah kada sampai. Munyanya ikhlas, hakun kada, jangan dibayari. Itu aja pertanyaannya. Hakun kada, jangan dibayari. Itu pian 3 ustadz di Teluk Tiram tadi bulikannya. Bulikan. Yulun nikah makon lah kada dibayari. Kada kau menjawab. Hendak mencari duit juga. Diolahnya usaha. Mengaji akan di kuburan itu diolahnya usaha. Gitu. Diolah pencaharian. Nah, maaf Bapak dan Ibu, itulah bodohnya umat Islam. Karena kada bisa mengaji lalu diupahakan. Maka jar Imam Ahmad bin Hambal boleh menerima upahan membaca Al-Quran. Salah. Yang menerima upahan bukan membaca Al-Quran, melajari membaca Al-Quran. Itu yang boleh. Karena profesi. Kan itu kan ilmu lah, modal kita belajar. Itu wajar aja. Nah, menyampaikan ilmu, memintarakan kita, anak kita. Nah, jadi kayak taman kanak-kanak Al-Quran tuh. Wajar untuk bayar SPP lah karena gurunya mencurahkan waktu, tenaga, pikiran, ilmu kepada anak-anak kita. Itu mempelajari Al-Quran.
belajar mengaji Al-Quran boleh menerima upah menurut Imam Ahmad bin Hanbal. Kalau kada menerima bagus, hebat, lillahi ta'ala. Nah, tapi makan apa? Makan gabuk. Banyak gabuk habis dah. Nah, jadi untuk guru tika Al-Quran itu boleh menerima upah. Tapi munnya mengajiakan di kuburan, nah itu kada ada dalilnya. Kada ada dalilnya. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu lah, ini bandingannya nih kepada kita umat Islam. Jadi kada Yahudi munafik itu aja. Lah, apa kada Yahudi nang umum itu aja nang kada bisa membaca kitab tadi. Kada belajar kitab Taurat, kitab Jabur, kitab Injil Bahari. Bubuhan Yahudi itu kada belajar bodoh. Kemudiannya hanya menduga-duga. Diduga-duganya aja. Nah itu. Jangan sampai kayak itu kita. Ya tadi. Karena bodoh kalau bisa membaca Al-Quran. Lalu diadakan upah membaca Al-Quran di kuburan. Duga-duganya apa? Duga-duganya itu tadi. Supaya malaikat jangan menakuni. Gitu. Karena ada manusia di atas. Jadi malaikat kada menakuni. Kalau malaikat kada menakuni, kada kena ajab. Ajabnya tertunda. Itu menduga-duga. Tahukah kita malaikat ada di dalam tuh? Kan itu lah. Menduga-duga aja. Meringankan ajab siksa kubur bagi mayat. Kalau dibacakan itu anaknya yang membaca. Sekali lagi anaknya. Makanya maaf Bapak dan Ibu, kita tuh rancak kan kita lah diundang kalau Pak Haji Ilmi, Pak Fadil diundang baruhan ya bagus dong. Nah diundang. Sayangnya orang nang baruhan tuh nah anak baca tasbih, membaca doa, anaknya di luar. Kada umpat babacaan. Anaknya mau pander aja. Nang dipanderakan sepak bola. Coba di mana anak sampai? Di mana kuitan anak dapat pahala bacaan? Anaknya mau pander. Seharusnya maaf Bapak dan Ibu lah. Kalau kita berarwahan, kita nang membaca berdahulu. Karena kita membaca itu nyata sampai sebagai anaknya. Jangan kita berkawanan di luar. Salah itu. Ini berkawanan di luar, berpanderan di luar. Nang membaca bubuhan kita nih bang. Pak Haji Ilmi masuk. Nah ada Pak Fadil masuk. Abdul Rahman yang lain. Yang lah masukkan ke dalam rumah. Masukkan. Anaknya di luar. Salah itu. Anaknya harus di dalam umpat membaca. Supaya pahalanya sampai. Kita nang banyak nih. Menduga-duga juga kita nang banyak nih. Apa menduga-duganya? Ya. Bisa ikhlas, bisa kada. Kenapa? Kalau ikhlas, ini kada ada apa-apa. Dapat makanan kakada apa-apa. Kalau kada ikhlas, alhamdulillah. Hari ini ada pulang. Orang berarwah makan pulang. Kada ikhlas itu. Itu. Mendengar apa ngomongan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah. Iya pulang, amplok pulang. Itu. Lah, tapi bila terpikir kayak itu berarti kada ikhlas. Jadi jangan terpikir itu. Kita jangan terpikir itu. Karena berarwahan pulang. Kada ikhlas kita. Yang penting tuh kita nih hidup nih biasa-biasa aja. Pas ada kebetulan meninggal dunia, kita ada waktu melaksanakan sholat kifayah, silakan. Tapi bila diberi orang sambut, terserah, hendak dibulikakan. Kada apa-apa jauh bagus lah. Nah itu. Kada diberi orang, jangan mengomel. Nah. Tapi bila mengomel berarti kada ikhlas. Tujuh.
tadi aja sembahyang mayat kada ada di barinya kita aja payah banget aja kada helas wate lah. Nah itu jadi bila kita sholat kifayah di bari orang terserah kita menyambut silahkan orang bersedekah kita bulikakan kada jadi bulikakan lawan inya lawan keluarga nang mati bagus lah itu. Jangan dibulikakan lawan nang membagi itu diambilnya itu jangan dibulikakan lawan nang membagi diambilnya dikiranya gasan inya padahal gasan orang enakan ada lagi keperluan lain ya Allah. Nah Bapak dan Ibu lah ini perlu jadi pemahaman kita, pemikiran kita. Nah, bagaimana Islam yang sebenarnya kan itulah. Nah, jadi kalau kebiasaan itu kan salat kifayah berbagi itu kan apa-apa tuh adat lah menghormati ampun rumah bersedekah. Ampun rumah nih bersedekah. Yalah ahlul mayit nih bersedekah. Tapi terserah kita terima kada apa-apa. Kita bulikakan bagus. Tapi bila kada dibari orang jangan mengomel. Nah itu kita latihlah hati kita nih supaya ikhlas. Wah kita latih begamatan kada kawa langsung bim salabim kada kawa. Lah begamatan. Ulun lagi apa? Lagi sekolah sanawiyah, sekolah PGA. Ada pengumuman orang mati dah saya himong juga. Lah himong pacangan dapat amplop. Nah, itu Pak. Wah ya ini kan usah lagi lah begaji dah. Begaji dah. Nah, jadi kan usah mengharap itu lagi. Itu iya tadi menduga-duga. Maka menduga-duga isinya berapa ya? Bisa 5.000, bisa 10.000, bisa 20.000. Ada juga kadada, ada juga lah. Nah itu. Nah jadi jangan kayak itulah kebiasaan kaum Yahudi. Bapak dan Ibu. Nah pembahasan selanjutnya. Kata bi aidihim. Apa lain? Kata ummiyun. Ummiyun. Ummiyun ini mengandung arti orang-orang yang tidak memiliki pengetahuan tentang kitab suci. Nah itu ummiyun namanya. Atau bahkan mereka yang buta huruf. Nah buta huruf. Termasuk umat Islam kada bisa membaca Al-Quran. Itu namanya ummiyun. Ummiyun ini terambil dari kata yakni ibu. Seakan-akan keadaan mereka dari segi pengetahuan sama dengan keadaannya ketika baru dilahirkan oleh ibunya. Nah, ummiyun tuh. Jadi seakan-akan kita itu bayi seperti bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya, kada bisa apa-apa kan? Membaca kada bisa, menulis kada bisa, hanya mencungol. Nah, itulah makanya disebut ummiyun. Ummiyun itu dari kata ummi. Ummi artinya ibu. Maksudnya kita ini seperti bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya, kada bisa apa-apa sama sekali. Nah, jadi ada kaum Yahudi itu yang kada bisa membaca. Lah kada bisa menulis. Sama mungkin ada umat Islam yang kada bisa membaca Al-Qur'an. Kada bisa menulis Al-Qur'an. Nah, itu. Jadi kita hendaknya selalu berusaha supaya bisa membaca Al-Qur'an. Alhamdulillah kan wayah ini alhamdulillah ada taman kanak-kanak Al-Qur'an. Seluruh Indonesia ada. Seluruh Indonesia ini ada. Sampai kecamatan, kelurahan ada. Alhamdulillah. Nah tinggal kemauannya. Anak-anak, remaja, yang lain, yang dewasa. Nang kada bisa membaca, mau kada belajar membaca Al-Quran. Itu aja lagi. Sebab ada sudah taman kanak-kanak Al-Quran. Ustazahnya, gurunya sudah siap lah. Bukunya
sudah ada. Diperkirakan 1 jilid, bukunya kan 6 jilid. Buku Iqra itu 6 jilid. 1 jilid itu sebulan tamat. Kalau nang biasa-biasa 1 bulan tamat. Kalau anak tuh pintar benar, kada sampai 1 bulan Bapak dan Ibu, 2 bulan tamat 6 jilid. Kalau anaknya pintar, 2 bulan aja tamat 6 jilid. Nah, kalau nang biasa aja 6 bulan. Jadi 1 jilid 1 bulan. 6 jilid 6 bulan. Sudah bisa membaca Al-Quran. Karena bulan ke-7 anak itu sudah bisa tadarus Al-Quran seorang. Lah, bulan ke-7 kan 6 jilid 6 bulan. Jadi bulan ke-6 jilid 6. Bulan ke-7 sudah bisa membaca sorangan Al-Quran itu. Mungkin yang didamping itu ilmu tajwidnya aja lagi. Ilmu tajwid supaya bacaannya pas, panjang pendeknya lah, tasdidnya, mana nang didengungkan, mana nang kada, itu memasuki bulan ke-7. Insya Allah terus akhirnya kayaknya tamat membaca Al-Quran. Kalau pintar tadi 2 bulan aja tamat 6 jilid itu. Bulan ke-3 sudah tadarus Al-Quran. Itu ulun buktikan itu lah, banyak kayak itu. Alhamdulillah. Nah, jadi jangan malas kita belajar membaca Al-Quran. Dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala asal ada kemauan, asal kita ada tekad untuk membaca Al-Quran. Munya kada ada kemauan, kada bisa tuh Pak. Mbah kada bisa, abah mati, mama mati, diupahkan. Itu nang salah. Nah, jadi ini nang ke-7 mau ambil upah tadi. Nah, jadi duit. Nah, jadi Bapak dan Ibu, walaupun ini kisahnya Yahudi, tapi juga nah ini sebenarnya ditujukan kepada kita. Lah, supaya kita termotivasi. Kita ini termotivasi, disemangati untuk belajar Al-Quran, belajar membaca Al-Quran, dan seterusnya. Gitu. Ayat ini dapat merupakan alasan ketiga mengapa Nabi Muhammad SAW dan umat Islam diperingatkan agar jangan mengharap banyak menyangkut keimanan orang-orang Yahudi, yaitu karena ada di antara mereka tidak mengetahui Alkitab, yakni kitab Taurat dan kandungannya, sehingga keadaan mereka tidak seperti yang mengetahui dari kitab suci Taurat bahwa Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah. Nah, orang Yahudi tadi kada tahu nang ini kelompok ini, kada tahu sama sekali, kada bisa membaca kitab Taurat. Padahal di dalam kitab Taurat itu ada dipadahkan bahwa kena akan datang yang namanya Muhammad, itu adalah nabi penutup akhir zaman, lahir di Mekah. Ada di dalam kitab Taurat. Tapi Yahudi nang kada bisa membaca kitab Taurat ini, umat Islam jangan sampai kada bisa membaca Al-Quran. Belajar tafsirnya lah, supaya kita tahu agama Islam tuh yang sebenarnya, lalu kita sampaikan kepada yang belum tahu. Nah itu. Jika hanya tidak mengetahui tentang hal itu, boleh jadi masih memungkinkan mereka beriman. Lah, kalau inya toh kada tahu tentang Nabi Muhammad kada apa-apa, tapi yang penting bisa membaca kitab. Penting bisa membaca kitab dulu, karena tapi bisa kan paham lawan isi kitab itu. Nah, hanyarnya beriman. Ada ini kada membaca kitab kada bisa, apalagi menyampaikan ke orang kada kawa, lalu inya kada beriman. Kada beriman inya.
lawan Allah kada beiman, lawan Nabi Muhammad sebagai nabi penutup akhir zaman kada beiman juga. Yahudi tadi kada mau beiman lawan Nabi Muhammad. Nah itu. Tetapi sebenarnya keadaan mereka lebih dari itu. Sebagaimana bunyi lanjutan ayat, yakni yang mereka ketahui atau yakini hanyalah amani, yakni angan-angan belaka. Nah, angan-angan aja. Angan-angan. Karena kita jar lebih isi nabi penutup akhir zaman. Kira-kira kita ini sejahtera. Kira-kira kita ini bahagialah. Kayak itu angan-angannya. Tapi nya kada bisa membaca. Kayak apa nya anak paham lawan isi kitab lah. Kada paham lawan isi kitab. Inya kada bisa membaca. Tapi angan-angannya luar biasa. Ingin kebahagiaan hidup. Ingin mendapatkan kebahagiaan hidup. Tapi itu angan-angannya aja. Karena inya kada beriman lawan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu yang sangat disayangkan lah. Nah Bapak dan Ibu, ini mungkin dulu lah karena kita lanjutkan lagi. Ihdinas siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Wa 'allimna ta'wil al-Qur'an waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma inna nas'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah